Tame ingsai longlelo, athe ladak tame alangli so sikarlo, alangli chokchelo pulo, lapen hamphang asong ma chebongdut tame alangli chokche pusi sikarlo, lapen dokan tame hamphang asong ma kachingvai jutji aphrang dokan tame chekhuli ak alang ta chokche pu-etlo. Lasi kadokave chesikar lapen aphi abangke ilitum kanghon kangjinso ke nangkok pusi alangli ke chokche sikar-et aphi ke thengbop taino, thenglam taino pusi alangli ke chokche sikar lap ke itum kadiya ta nangkok pusi kadokave Karbi Anglong hamphang aphan ta pachinilo. Lapen ladak Pankaj Jain aphan abangke baduta kaprek bisar lang pu abangke bisar longlelo. Athe nelitum longri 12 pen pangdak kangdaklo. Athe ladak nelitum longri 12 le pangdakdak pusitame kabisar kachephem pu kali. Labang ta chini nangji Karbi Anglong hamphang asong ta. Dak ke Hima Longri, Longri Asar, lapen alangli men abangke Joyram Enghi, alanglisi nong bisar chephem pulo. Lasi laso along nelitum ke longri 12 pen ke abangke bidi sore kacherapdun chot. Lasi laso abang ta clear nangji, athe nelitum vangpak amat West Karbi Anglong pen vangpaklo, latumsi angton nangchepathek nangchepare pu kali. Dak nelitum kadokave hamphang asong atum nangchingvai pahamphangsi koson ma keme kechok alam chepa-clear lapensi nelitum ladak pini Pankaj Jain kechokche alam ansi sikar lapen aphi alangli kopine ason fine tulo lapen ladak abangke penap penapdik pen ke dokan sitame pini pen abangke dokan kachingpu nangpo. Lapen nelitum ahin pen ke dokan kangpu ta order ke pitanglo. Lasi ladak abangke kadokave hamphang asong ta kabhul nangji akam vangvelo. Lasi ladak abangke alangli kechokche ansi sikar lap aphi abangke dokan abangke nelitum ahin pen ingpu longpo pusi order pitanglo lapen labangso dokan kangpu along badu hamphang sitame kaprek matha nangnelo je chokche lang pu matha nangnelo, athe ladak ke un-an ke alangliphan karju kapatek tok pen kechenglo, kadokave pisi ke choklem ma. Lahai alam an sitame alangli sikar daklo, klar dak pen alangli medical along sitame bondam longle pusitame bondam long pulo aphi sikarlo lapen hamphang asong Karbi hamphang along alangli kachoklem chodam next pen ke kemesenji aphan klemponpo pusi alangli sikar pame apotsi kachetok lu kachetok sitame dolo. Lasi nanglitum kadokave Karbi Anglong hamphang asong organization kedo-an lapen rong asar amei lapu East West arong asar amei atum sitame dak abangke matha kaprek matha nangnelo, itum Karbi ne Karbi isivet apotsi kangsai ke aron ke isivet apotsi ejon abu ke batai batai ke thadonglelo apotsi ladak ke kachingvai ke la-an avelo. Lasi dokan ke pini pen ingpu nangpo pusi nelitum ahin pen order pitanglo. Lasi dokan kangpu along sitame pasiksak dundedet nangpo pusi Karbi Anglong hamphang ado-an aphan sitame choningri kanglo. Athe alangli chipulo ladak lamchak along, dak medical college along, dak contract asai do-an sitame alangli pulo neli klemdundelo. Neli bipar ke dokan chor apotsi neli dokan si chi-otvetlo putanglo apotsi ilitum kadiya ta nangkok apotsi alangliphan thengbop taino, thenglam taino, jat taino ke. Kote Karbi Anglong si dolo apotsi ladak ilitum dorapet thangrapet keme kechok kangsamjinji aphansi choningrilo apotsi kadokave sitame penap pen ke Pankaj Jain pini pen apara penap pen ke Pankaj Jain aphan ke bisar lang pu ke bisar longlelo pusi nelitum ahin pen vaidak klasa pen ningje kanglo. Kardom.